an hala tart coram de gúine cainnecha. Bhí duine ra go féimú tógloch go má mór brí Airson go duna chumels ha mis miniach an hala seo na dheireanach féim. Hanins go bhfuil an talla mar páirt tar Cridhe an Coimhearsnachd seo. Cinneachil choras cuaig blianan fa háisich mé a gúpar lá go lísanheachcain a curadóid de verhachartas in as Covid. Van hala idirgal go má saach son grún bblianachan. Háisich mé nuairsin a gúpar ag an nuras a curadóid de verhachartas in huair an nuras coram iad múnecha fá phàirt na Gaidhlig son opar lá núne bhíachcha seo agus ha mé a bhí uavas a chlaci bhí as an opar sin fan nuairsin. Am sé a bhí sin gan hala seo fan na bha. Fan annig mí híle mlúa go mé sin sa suas na saisce léchiad bliana sin níise. Well, am cwtyn hannig mi sé rás gan níléin. Fi hyd ysgwyd blian ar ars. A mi fi ti'n anheoch. Am cwtyn go mi fi cwtych doi nes mô fo 10 blian ysbadda. Gawch a mi fi ti'n an. Fi hyd ysgwyd blian am y cwtyn. Yn diw ha mi mar yn te cariche yn yrys a cedd ysdre yn tala. Han twa was op rianw has yn tala agos ha mi sydd i'r janw becan ie ha fio ni ha dyn y barrachd na hamish. Wyrnyn as y hitchen, cwtioch as y hitchen. Wyrnyn y fi mar te cariche ag groch ha dolder yrst as yn tala no. Wyrnyn y sein agos wyrnyn y glanag yn ad. Mi gynnych gael mwyr ysgide clachga yn hala son ymydach di fydrwyd uafas fundraisers son caranish yr fi acinias yn hala agos nuairsin iech na silim, dawsichen, ceilian, cwdaman agos gath nachil y chwlwg cael y bont yn 48 lyd Gaidhlig. Ar o'n mysio di efo sio, sgan chwdig yn achile ag Gaidhlig awn. Am swig fy hynnyg ili, fo o si gwpi an heo na Canad Gaidhlig as get ystwy'n talw Sabhal Mòr i gianna. Na tachartas yn ha sy'n y curadóid, sa mi rawr sy'n son siad na volunteers y smó ha gianach dy gwybod anio. Agus a mi gynnych gael sy'n y tord dŵnia cryn cola. Han je laken jach skol agis iklish, han je moren adjele far een bidunje krynjachig. Agis lishe shen ha mishes mi gre rut gma kutrumach a haun talle agis ha bedir ach talle ha laie gneem ach talle far een bidunje dolaun agis dolaun trig. Se rut shalum se vi fechkin. En hagin alach de vuur skide. Gysach gael eich llawn a dog yn ysgol yn ystar sich. The tîr na sios, hi gad gan y hat o'n cwpa ti agos. Gymantrich y landig y cwtich caran gynistag af agos a minwysyn ys mynach yr ymhino. Wel, sad, a mis mynach gymyn hala sio reit y lan ach mi mysio sio. A sy'n y sŵs an ymlianach yn so mae hogus na gynalach. Ffeim rwch ymwyl y dol. Agus am y cwtsin gre, fi mi wyr yn yr ymhyn corna mi tianna sio, agus chananers, mi gaianers ga naigin y loch, o chaw gaianna cwtioch ys ga na dwynig o laf. Klinge tu yn canan. Y hwlyd chanans y hwlyd hwrys a haw as yn talo gymbi y hagalig bio. Ha mi smyrnioch o gyfel enem ec yn talo agus yn sgire son fi cwmaw yn canan. Bio mar sin, an tíreach an dói nadra. As na blianach yn dy hyn. Mi cynnych gyrra sy'n hyn y fi fechgyn y noi cri. Agus y fi clynel y noi cri tyrach clach gan y Gaidhlig y misg dyn na syna. An mi gyrig yn i Gaidhlig a bi an i ho. Sad se dyn a hadianach tífer an i ho. Agus a mis dyrach son sgwng hwn dŵnia o'r lwc na Gaidhlig na misg tian gotalich yn di fod agus y cwd rys yn awdio.